Klínika Bethesda prontu importa ai-moruk ba kompañia Salimagu. Diretór Klínika Bethesda Husada deklara, klínika refere prontu atu ajuda importa ai-moruk ba kompañia Salimagu, tuir estok ne'ebé fasilidade saúde sira iha territóriu nasionál presiza, tanba durante ne'e klínika refere mós nu'udar importadór ai-moruk ba Hospital Nasionál Guido Valadares. Kalau memang ada ini apa, perjanjian atau apa, oke, karena apa? Saya juga importir obat. Bisa tergantung kalau ada komunikasi sama Salimagu. Prinsipnya kami siap support. Dalam hal ini kalau kami punya stok, kami bantu. Tetapi kalau kami tidak berstok, harus ada, butuh waktu untuk proses pemesan, proses order. Prinsipnya itu, kami siap support sih. Diretór Klínika Bethesda ne'e esplika, sira importa ona konsumáveis ba kompañia Salimagu, maibé ai-moruk seidauk. Proses pembelian pun mohon Salimagu yang, Pak Salimagu yang ngambil ke kami. Itu saja yang kami transaksi dengan Salimagu, di luar itu tidak ada. Kalau total sih, ya, kita baru kemarin baru kasih buat DO, prosesnya sekitar ada 43 item kisaran, ada 43 macam obat. 43 macam consumable. Hanya consumable, hanya bahan habis pakai. Antes ne'e iha orsamentu retifikativu tinan 2023, ho montante dolar amerikanu tokon 6, aloka ba Ministériu Saúde atu kompra ai-moruk ho pedidu urjénsia. Nune'e Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral halo adjudikasaun direta ba kompañia Salimagu atu sosa ai-moruk konsumáveis no reajente. Kompañia Salimagu hatama ona konsumáveis kamioneta haat no ai-moruk item rua ba armazén Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku. Celina Lopes, Tito Silva, GMN.